24-nik ukioqarpoq, arnaavoq qaannamillu kinngusaqattaartarluni. Malene Amundsen ukiut 20 matuma siorna qajartortalersimavoq, sulilu meerannguulluni 1995-imi unammersuartoqarmat siullermeerluni ujaminnassimalluni. Nuannertaqaaq, meeraallu sissarmiorujoortarnikuuvoq. Malene unammersuarnermi matumani arnani siuttut ilagivaat, taamaakkaluartorli kinngusaqattaarnermi periagassat ilaat iluatsinngitsoortarpai. Sungiusarluarsimasuugaluaruma immaqa iluamik makittaqarluassagaluarpunga. Ukiut kingullerlu 12, 13-imilu ilaannginnama taavalu kingusaamik sungiusarnikuunnginnama aatsaat kingusaaqqikkamma. Kisianni imminut pikkorinaalaaqaanga. Qaannamik unammisartut 104 ataasinngormamiit aqagu arfininngorneq ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqartumik nunatsinni pissartanngorniupput, nukarlerpaaq sisamanik ukioqarluni angajullerpaarlu 64-inik ukioqarluni. Ilulissat, Sisimiut, Nuuk aamma Qaqortoq peqataatitaqarput. Iluliarmiut Sisimiormiut Nuummiullu maannamut siuttuunerupput. Naligiittupilussuupput tassa imminnut kuultimik ataatsimik nikingasaqattaarami. Qaannamik unammersuartarnermi peqataasartut siornamut sanilliullugu 40 missaanni amerleriarsimapput. Taassumalu takutippaa sineriak tamarmik siuariartorneri unammissutsinnut ataasiakkaanut sungiusarluartarnerat erseriartoq. Maqittarlugu parrunneq ilungersunarsinnaasut ilagaat, maqitsileraangamimmi qajartik nunakkut arpaliuttariaqarpaat. Uanga qajaq oqitsunnguugami ajunngilaq. Kisianni aamma qaannat assigiinngitsorpassuugami oqimaassusaa, oqimaatsut aap, taamaannalaarsinnaasarpoq. Unammersuarnermi isumannaallisaaneq pingaartinneqartorujussuuvoq. Ataaserlu angut Sisimiuneersut eqqaassanngikkaanni annerusumik perlasisoqanngilaq. Qitermigut annersimagami taannalu napparsimmavimmi isumagineqarluarluni ullumikkut maanga unammiffimmukaaqqippoq ajorani unammeqataasinnaanngoqqilluni.